Jæja, hvernig gengur? Það gengur ekki vel að unga úr þessu eggi, það kemur ekki gata það, sagði andan og leys allt og hina ungana sína sem þegar voru komin úr eggjarum. Henni fannst þetta fall. Nú er komið á næsta atrið, það er fyrstu blokkur Arsenal sem leikur syngja fyrir okkur indíamanna sem rekast að gremma björninni skuljunum. Við skulum byrja á því að kíkja á alþjóðlega tískusýningu miðbænum. Þar eru frægir hönnuðir mættir til að sýna hönnunum sína. Sigrún og Logi, ég var hérna. Já, við erum hér, Sindri. Það er rafbanna andrústaf hér í miðbænum. Hingað með þrír heimsfrægir hönnuðir og fullt af fyrirsætum til að sína heitustu tískuna í dag. Hann Logi Bergmann er einmitt búinn að finna hann dingsungdang sem er komin hingað frá Kína. Komdu sæll hér að dag og velkomin til Íslands. Halló, Íslands gaman. Er ekki bara mála að byrja þessa sýningu? Hér sjáum við nýstarlega fatnað til fatnaföður Dingsum Dong frá Kína. Like